Pag-orasyo amin, gagayam ken kakabsat, kumusta kayon? Gyaman tayo kinahapo Diyos, sigundaway ken tiyempo, ngayon na, nga dati manan kakabsat, tida ito yung platform, iti Sabbath School Alive, Ilocano version, ket agadal tayo manan, kadag iti nasantuan, nga sasauna. So nga wisin da kayo manan, kakabsat, kadagiti dan kadagiti pagtanganda, oray kadagiti adjay balasiw tao, oray dito Pilipinas, ket ripasuan ti manan dagiti nga adal tayo ti dayti nga lawas na pauluan ti tulag ken Abraham. Sakbay tayo nga mapan ti adal tayo, kumusta mambay kakabsat iti partner ko dito, our executive secretary, Pastor Oliver. Kumusta Pastor iti napalabas nga lawas mo? Okay, gawanak Pastor, ta kadwa ka manan nga agripa sa itata. Ket hindi pa nalawas kag kadwa tayo nga gapo iti kinadakkel iti trabaho. Dumanan din nakadwa, nakita nga ranasan dayto nga napalabas nga may lawas. Ket may daydayon ni Apo Dios iti nabalegi nga panakipagtrabaho jay Pangasinan. Jay Labrador ni Ma'am Lolit, ni Pastor Max. Kan nagiti bisita tayo nga nagapuyo union. Kaya ragsak man nga kabadasan daytan iti may isang health camp, family health camp. Kaya nakadwak mo dagiti taga NLAC, Pastor, our beloved North Luzon Adventist College, nga iti umay nga taon kay celebrate nanti 100 years of its existence since 1923. So umay nga taon 2023. So siguro dagiti nag-graduate ti diay kadwa dagiti papangulo tayo kanda duwa pay ket may sagana kadayta. Ken naragsak ta makapag kadwa tayo manan iti dayta nga panagadal tayo nimbag nga gundawa tiyempuyo kakabsat. Well, syakbat kakabsat, datay di diay kwa lawag, tasyak tinagbaling speaker da dilawas na kakabsat. Ket nagserbi tayo mat kakabsat, ijay Lubnak Church. Nagyaman na kiti ay awis kakabsat, iti kakabsat tayo ijay. Kaya tamaragsakan nga napagserbian kayo dita. Kumusta kaya amin dita Ilocos Norte kakabsat. Okay, sakbay tayo nga Grugi, dawata kini Pastor Oliver, ti panangidalan na tayo, baba ni ti kararag kakabsat. Managayat ken managparabor adjust me. Dagitoy nga adalan mi ket ipaimiken ka. Kas si kaapo iti nangidaldalan iti panagbiag dagiti patriarkam dagiti manamatiken kang imununan kada kami agyaman kami ta babaan iti kinamatalag ni Abraham dagiti tulag mo ayos naglayon oray pa iti tiyempo mi mabalin kami makaikayamet ken ka agsipod kasika iti paspasungadan daidi nga bini ket kunam I am the vine, ye are the branches. Who abides in me and I in him will bear much fruit. Nabunga manen kuma iti panagadal mi kastamat iti panakipagnamiken ka o Dios. Iti dawat mi tinagan po ni Jesus. Amen. Amen. Today ting oras kakabsat, ti adal tayo, ket tuloy laeng dayjay nadal tayo kadagiti naglabas nga lawas. Hindi napalabas nga lawas, inadal tayo kabsat dagiti ramramot ni Abraham na sadyay kabsat nakita tayo naadal tayo di three P's, pillars of study, the patriarchs, the pilgrims ken iti the promise kabsat nga nakita tayo di jay dayti nga patriarka tayo ni Abraham kakabsat saan nga perfect isuna ngem nagtulnog kini Apo Dios gusto di Hebro 11:8 kabsat nga kunana gapu iti pamati na napanti may nga lugar nga di na ammo kakabsat intalek na amin kini Apo Dios pinanawan na dayjay comfort zone na dayjay kakabsat ket timbaon ni Apo Dios nagtulnog isuna kakabsat napan ijay Kanaan. Nakita tayo, no kasano nga nagtulnog, dahito nga patriarka tayo. Nakita tayo mati pa nagdalyasat na. Saan nga nalaka nga panawang Pastor Oliver, dahito lugar nga nakadakkelam, lugar nga iso ti paggapuan, iti pagsapulam kakabsat. Ngem gapu,
ta nagtulnog kini Apo Dios kakabsat pinanawan na. So pinanawan na dahil lugar kakabsat nga talagang para kinkwana oray pati kamkamong ti pamilya na kakabsat isu iti makita da nga kapintasan ngem makitak ditoy pakaistoryaan nga amo ni Apo Dios ti pagsayaatan dagiti anak na ken masakbayan da kakabsat. Isu nga napinpintas nga amang dayjay lugar nga nangyapanan ni Apo Dios kada kenkwana kakabsat. So from Canaan napan jay Egypt nakita tayo kakabsat nga medyo na test dayjay pamati na gapu iti rigat ngay may actually dayta iti focus iti adal tayo ta kakabsat itrace tayo no kasano iti kinamatalek daytoy nga patriarch kakabsat ni Abraham kastamet iti masakbayan nga pagtaudan to kakabsat iti bini awan sa bali no saan nga ni Apo Jesus natudtuduan ijay Genesis chapter 5 verse 3 kakabsat nga isumat laeng itay niya aggapu ka dayjay putot na awan sa bali no saan nga ni Isaac. So nakita tayo dayjay iti nay kari nga ubing kakabsat nga pagtaudan to dayjay bini ngem itata i-focus tayo iti papantay panagadal kakabsat may papan ka dayjay tulag Pastor Oliver. Oh, adalan tayo manan. Adalan tayo manan iti pagsadagan, the 3 pillars of our study. Simple lang kakabsat, iti sanggiran manan, we will appreciate the faith of Abraham. That's Amen. the first of the pillars kakabsat. Awan ti panagdudwa nga matalek kasi na istorya mi tatay Pastor Ed nga numampayhan na mo di papanan na gapo iti sao ni Apo Dios. He is always obedient. Yeah, that is the result of his faith. Amen. Relationship kini Apo Dios. Numampay kastoy kas kun langit at he's not perfect. So there are failures. So we appreciate his faithfulness. But we will consider also the failures. May saan na kita. Oray pa di failure di asawa na ni Sarai. Oray pa niya di failure ni Lot nga kaanakan na. What happened next? Kadagay nga failures. Takil ti nagbanaga na dagay. And of course, we will take a look brightly with the future nga adalan tayo ito next kakabsat, the future, the promise. Mas maisagana tayo manan iti daytang adal. So dayta iti 3 pillars tayo Pastor. The faith, kakabsat. the failure, and the future. Okay, napintas manan kakabsat nga topic ngayon tayo adalan unaan tayo jajay the faith of Abraham. Makita tayo dito kakabsat lukatan nyo dagiti Bibliayo kakabsat dito Genesis chapter 15 iti K-text tayo masarakan tayo dito kakabsat Genesis 15 verse 2 kunana kit na Abraham kinunana wapo Jehova anya ititdem to kanyak idinto asyak aglabasak nga awan anak ko ken agtagikwanto iti balay ko isu ni Eliezer taga Damasco. So makita tayo dito kakabsat salsaludsudan na ni Apo Dios damdamagan na ni Apo Dios ta makita tayo kabsat naadal tayo kadagiti naglabas ni Apo Dios nagpakita kini Abraham babaan ti tagtaginat nakisauy suna kakabsat dagitin tu kayat na nga mapasamak pinuplano implastar na amin kakabsat kini Abraham ngem dito kakabsat medyo adda ti ma-question ta nagsaludsod isuna kakabsat idi imbaga ni Apo Dios nga isukatan niya isunto kitag balin nga ama tinasyon kakabsat ket medyo agdoubt at lakayen Pastor Oliver kada ito nga gundaway kas lasan sa may tutup dayjay nga plano ni Apo Dios kinkwa na. So apay Pastor Oliver makita ta ditoy apay nga ni Abraham idinto nga lakay isunan kumbaga ko na natoy limabasen da pigsana. Siyempre no lakay tayo no inukwa iso nga Pastor Oliver habang ubing ka pa
Rarang tayo kabsat. Nga kasawa tayo ito nga. At damot ka rin ni Apo Diyos. So, sakbay tayo pa yung nayanag ka talaga na plano ni Apo Diyos. Ang makita na, no, sino iti katakunay-nay tayo. So, yung karayong ko mo daw dito. So, regarding data nga ko, nga teksto, nga pagsadagan tayo, titulag ken Abraham. Manipod pa iti Biblia, iti chapter 12, chapter 13, naulit yung verse 2, verse 7, chapter 13, verse 6, nga naipram-promisan, dahita nga balin nga tumawid nga adadungam between, adadungam ti darat ti baybay, tigbalin nga kapututan na. But still, in chapter 15, nawan pa iti fulfillment na. No, i-trace back tayo, ay kat mga 30 or more years daytan nga naglabas ket kunana lumakayan, magdanagan. It's a practice nga ti panpanunutan nan yan tagabo na nga ni Eliezer, a faithful loyal servant nga tagapagmana. Numampay normal nga kapadasan da idi daya praktisan da na wanti talaga nga tagapagmanam nga nagabuken ka. But the promise of God ket agapuken ko na iti bagina mutlaan. So, one of the things nga ilulook forward na iti future data. So, the future sometimes gets dim, medyo lumibog. Kaya, mano nga beses nga in paunay-unay niya, 3 times nga ibaga na you will have a son, you will, kat every time nga agparang niya Apo Diyos ken kuana, niya ti response na. Ag-build iti altar kat ag-worship. Talaga nga yung first class nga talaga nga offering ti ipapay na kini Apo Diyos. Yeah. Naman pa dati upapay kakabsat aya. Masamo tayo pa nga tateg dayaw. Nadadto makit awanan ni kung tayo reta na o mula ang serserbi na. But we reflect the faith of Abraham dito. Nga naman pa iti timetable ti tao kat langanin na, delikado. Last trip dati yan, happy trip ti sumaro noon. Narigat nga orahin na dyan. But still, Abraham managed to be worshipful. It matters the heart that was to. So nga, higayam kin kakabsat. So may isang lesson ka na tayo nga numampaya da nagiti time kaslahan tayo nga mariknan ti nga makita iti masakbayan. Dadi ka rin ni Apo Diyos, tuladen tayo, kabsat ni Abraham. Anya ti sungbat na. Kuna ni Apo Diyos, kuna ni Pastor Oliver itatay, inruar na ni Abraham, manipod ka dahita nga panakitulag na, inruar na, kuna na, kitrimwar, ket kinunana, dito ko dahil ko kabsat, 15 of the book of Genesis, verse 5, ket impan na itiruar, ket kinunana, kitaem ti langit, ket bilangem dagiti bitbitwen, numabalin mo lang a bilangen, ket kinunana kinkwana kastanto dagiti putot mo. So dahiti ti kari ni Apo Diyos kinkwana kakabsat. Ket pinati na ni Jehovah ken daytoy imbilang na kinkwana kinalinteg. Kita nyo kakabsat talagang do idi damo dahiti panag mabaling talagang already dito actually no adalan din dito nagkatawa nga talaga ni Abraham hanga ni Sarah timo na nagkatawa no dikit di ni Abraham kakabsat tapay kasla posible but nothing is impossible in the sight of God kakabsat pinati na kakabsat dayta nga kari ni Apo Dios. So no kita ente ditoy chapter 16, daytoy pastor dayjay confirmation, dayjay tulag ni Apo Dios, dayjay ti connection kakabsat, dayjay promise ni Apo Dios kini Abraham. Ken since then, daytoy met from Abraham, dayjay nagan ng Abram, nayakarin kakabsat, ita niya, Abraham. Akas ti kunana, ditoy 17 verse 5 kunana, ket dinto maawaganan tinagan mong Abram. Ngem, tinagan mo isunto ti Abraham, taing kabil ka nga ama, dagiti adu, pagpagarian. So, nairaman tayo dayan, Pastor. Akasti ko namin, kabsati di last week, nusika, mamati ka, kini Apo Diyos, akasti panamati ni Abraham, ket pinatputam ti ka rin ni Apo Diyos, sika, kita niya, kabilang meten, iti kamkamang ti pamilya ni Abraham. Pastor, anya ti connection dayjay
panakakugit niya ditoy. Ta naikuha na kat aji tulag nga panakakugit anya ti connection na kaday di pamati ni Abraham. Kit daytoy pa iti maysa kagabsat nga naadal ti dilawas, daytoy ti maysa nga rason no apay nga isuna kita niya patriarka nga talaga. Nagtulnog, haan nga nagdaydayaw kadagiti jujusen kagabsat, no dikit dinakseptar na, inawat na dayjay kari ni Apo Dios kagabsat. Anya ti kay papanan na dayjay panakakugit. No adalin tayo diti kagabsat iti Genesis chapter 17 verse 24. 99 years old idi nakugit ni Abraham kit kunana kit ni Abraham nagtawen iti siyam apulo kit siyam idi nakugit iti akinsango nga kudil na. So kitain tayo kagabsat dayti kita iti kay papanan na once nga nakugit ka tada iti kita tulag ni Apo Dios kagabsat sikaket mapabilangan iti kamkameng ti pamilya ni Abraham. Aside from that, kakabsat physical descendants of Abraham, anya pa'y Pastor Oliver, tinaunag kay papanan na, iti panakakugit. Malaksi day di mapabilang ka nga kamkamang iti pamilya ni Abraham. Iti emphasis na, iti adal tayo kabsat na halang nga dajay kinsango nga kudil hindi ket the circumcision of the heart. Amen. Hindi tulang kini Apo Dios ket maipapuso tayo nga bigbigen tayo nga isuket i-fulfill na dayta. Aside from cleansing, malinisan, and then maratify ngamin ang amin nga covenant is ratified by blood. Baba ni ti dara. Kasla ko magaji blood compact, the covenant of kan dagiti uray pay dajay naited nga promise kanya ni Apo Dios kadagiti tattao nga panangisalakan na ratified with blood of Jesus Christ on the cross. Uray dajay mapadara jamo no dati nakugit kada tayo nga hanga nagdara. But dijay hanga kasla ti practice ti Pilipinas nga kartibon da nga di kan makasla maungap mga siya. Madait jag sinumbangir na. But the practice, ijay nga testamento kabsad, kat all the foreskin, ikatenda dahi bilog na, nga ikses nga kudil, so bilog dayjay. Dayjay isimbulwan na, that circle, kat mapabilang ka iti circle, iti kamkameng, iti umawat ka dadya nga kari para kini Abraham, be the member of the family, nga isalakan ni Apo Dios. So, very important nga mapabilang tayo dadya nga sangputan ni Apo Dios within the circle nga umawat iti karkari ni Apo Dios nga na-trace kini Abraham to. Pastor. Actually, hala nga kina Abraham, no si putan tayo kabsat. Lukatan nyo kabsat iti Biblia yo. Ijay Lucas 2:21-22. Basaan tayo, igayem ken kakabsat. Ha? Nagmayati pan na kay bagana ditoy nga uray pay dayjay bin-i ijay Genesis chapter 5 chapter 3 verse 15 ni Apo Jesus kakabsat. Kita niya, nagnamatlaan ita niya, nag-undergo iti circumcision. Winupan nakakugit, akas tulag kakabsat. Nagbali nga kamkameng ti pamilya ni Abraham. Lucas 2:21-22. Kunanad toy, ket idi matungpalen ti walungal daw, ta iso ti panakakugit tubing. Asin do dayjay nga ubing. Pinanaganan da ni Jesus. Isu pinanaganan ti anghel idi pay naisikog. 22 ket idi natungpal dagiti aldaw ti panaka gugurda kas itilintag ni Moses kunanad toy impanda ti ubing ijay Jerusalem nga imparang iti Apo. So, very important iti physical kakabsat nga panakakugit. Tauray pa ni Apo Jesus kakabsat.
nga isu ti Mesyas tayo nag-undergo iti circumcision. So, Pastor Oliver, manotaw mo iti nakugit ka. Sakit, 8 years old, iti nakugit ak kakabsat. May sapay nga soldado dahil ang kugit kanyak kakabsat. Iso nga napatag. So, tiket nga sawan, purification, madalusan. Kuna ni Pastor Oliver itatay, saan laang nga physical nga pan nakadalos, no dikit di spiritual, ti puso, gagayem ken kakabsat. It is something to do not only in the physical descendants of Abraham, but it's talk about the work of what? The work of the seed, which is Jesus Christ. Meaning to say, the sacrifice of Jesus Christ is what? Bring us eternal life or salvation to those who accepted Him as their personal Savior and Lord. Gagayem ken kakabsat, kaano kayo nga nakugit spiritually. Idi inawat tayo ni Apo Diyos akas personal aman nubot ken mangisalakan tayo. Ni Abraham, gagayem ken kakabsat, idi nakugit kalpasan ti pan nakakugit na do saan pay nga imay dayjay kari nga anak ket umaypay lang ijay Genesis 21 kakabsat katanya nabalbaliwan tinagan na from Abram to Abraham. Gagayem ken kakabsat, manipod kuma idi nakugit tayon, inawat tayo ni Apo Diyos, babaan ti bautisar. Nakugit tayo spiritually, nabalbaliwan kumamaten tinagan tayo. Nabalbaliwan kumamaten ti kababalin tayo. Karakter tayo, saan tayo kuman, nasubyanan kakabsat, dagiti dati na kinatao tayo. Wen, amok, nga da kayo, padami kakabsat, datay amin, struggle tayo. Pilit tayo nga lablabanan dayjay dati nga kinatao tayo. Tani Satanas kayat na nga subli na tayo kadayjay kakabsat. Nga kababalin tayo, pagbibiyagan tayo, nga lubong idi. Ngim kuna ni Apo Diyos, pumanaw kayo dita. Akas ti panagtulnog kakabsat ni Abraham idi bagana nga pumanaw kayo dita. Tapay, ammo ni Apo Diyos nga saan nga pagsayaatan dagiti anak na kakabsat nog talinad tayo iti kasdya kababalin ken panagbiyan. Pastor Oliver, may kadwa. The failure. Ano failures man? Very faithful ni Abraham. Kas kuna tayo garod ayat na kabsat. But he failed and made displeasure. Iso ti one of the things nga nagfailan na ket dajay handa nga panakauray dajay fulfillment panakatungpal dajay nga kari. Ket kasla dajay awis idi kini Eva nga ni pakan nakanyak di ulag. Ni datoy mo ni atoy ko datoy berhin nga maid servant ko kaidam pailaan ta isunan to ti aganak para kanyak. And that decision gives displeasure kan dissension yung nagtipagtangan. Apaman nga nagsikugan after some time, nabayagmat nga tawtawan, at least 10 years. By the way, iti gidjat iti tawon that is 13 years. Sakbay nga, kalpasan nga nayanak ni Ismael, 13 years pa iti inuray na talaga nga nabayagbay. So, nagkaroon ti rift, tension yung nagtipagtangan nga po dahil nga decision nga inaramid da. Then inlibak na iti sarili ng asawa. Although he is his sister, the daughter of my father, but not the daughter of my mother, kunana, nagkapsat dati ama. But the truth is, he denied something nga dahil katahan nga pagayatan niya. Almost cost their life. And nga natulawan dahil pagidaan baglaki din ni Abimelech, the king of Gerar, kathan ng sinagid ni Sarah, idinapanday jay Ehipto. So, those blunders, dagajay nga nagkamkamalyanda, misgivings, nagbalin nga, numampay kas jay, makita tayo nga, itikarin ni Apo Diyos kat han nga natukol jay, hanga na hagsardang sa jay. Nagtultuloy lang ta. So, those failures, though difficult, kat
kuna nagarod from the name Sarah o Sarai, that means personal nga address kami dito my Sarah kay nasa uwan, meaning woman of strength. Ngamin kasapulan dayjay nga kasapulan nga napigsay ti pakinakam na napigsay ti kuana pamati na daytoy nga babae ta babaen ken kuana maiyanak iti bukal nagbalin nga mayanak nga Misaya nga ni Apo Hesukristo. Well, igayem ken kakabsat so nakita tayo sto dayjay kuna ni Pastor Oliver ada iti few years kakabsat nga napasamak ditoy ken ni Abraham ada pa nagbiddot gagayem ko ngem agyaman tayo ta nagtultuloy dayjay kari ni Apo Dios sang nga nagsardeng ijay lumampay adu dagiti napasamak nga failures kabsat between ni Abraham ni Sarai kabsat ken uray pay kakabsat ni Lot nga kaanakan na. So makita tayo ditoy gagayem ko ken kakabsat lumampay adati kastoy nga karirik na wenno kapadasan ti panagbiag ada dayjay pagkamalyan tayo, failures tayo, ma-disappoint tayo, ma-discourage tayo kakabsat. Ngem daytoy nga adal ni Abraham kakabsat timpakaistoryaan na ket mangted kada tayo ti inspirasyon nga adda iti Dios nga saan nga agbalbaliw kakabsat. Isuna lata iti agaramid ti pamayan tapno nito kasta kitanya maitultuloy kakabsat dayjay tulag ken karina ken Abraham agtultuloy kada tayo. Ket anya pay kakabsat ti kayat ko nga makita tayo ditoy iti maysa pasamak when no kitain nyo talagang i-preserve ni Apo Dios dayjay bin-i. Iti pagtaudan na kakabsat awan sa bali no saan nga kini Abraham. Idi panahon ni Noah. May tidakkel na dilap kakabsat dayjay tinagbalin nga nausar nga banag tapno madalusan ma-purify kakabsat tapno napintas to iti ruruar dayjay bin-i. Actually history repeat itself. Why? Kitain nyo dito kakabsat. Kasla isumutla ang tinapasamak iti panawan ni Noah. Tati kunanad to kakabsat nga ditoy Genesis chapter 18 verse 19 kunanad to ita siyak amok nga linanto kadagiti anak na ken iti balay na iti kalpasan naket suruten dati dalan ni Jehova nga aramiden dati kinalinteg ken pangukom tapno tungpalan ni Jehova ken Abraham tinaisao ken kuana dayjay kari kakabsat. So napateg ditoy nga makita tayo gagayem ko ken kakabsat no kasano na nga impreserve dayjay bin-i. Kitain nyo kakabsat ket ni Jehova kinunana ken kuana agsipud tati ariwawa ti Sodoma ken Gomora dakkel ken gapu iti basulda nakaro unay. Gapu kadaydi nga kinadakes da kakabsat kimaro iti basol akas tinapasamak di panahon ni Noah. So ngay may tidakkel nga layos. Dito'y kakabsat, impalubos ni Apo Diyos tananggag na kakabsat. Nakita na di manon ijay langit. Akas ti kapadasan da Noah iti kinadakes ti tao. Iso nga niya, pudno, dayjay karina nga saanan nga layos. Iti mangdadael. No digit di, apoy kakabsat. Nakita ti pakistoryaan dito'y, anya tinapasamak, ijay Gomora, Sodoma ken Gomora kakabsat. So, nakibargin pa actually before that ni Abraham nakibargin nagpakpakaasi kini Apo Dios umuna 50 agingga nga sangapu alay aping pinadanon pa ni Apo Dios agingga na sangapulo no adati sangapulo kunana ngagbalbali kuna ni Apo Dios kin Abraham ta nakibargin isuna jak nga dadaelan ti Sodoma ken Gomora. Ngumaya tinapasamak dito pastor. Anya ti significance na dayjay 10 ditoy. 10 represents the specific number. Iti
may isang test nga min dayta no nato 10 the 10 commandments, the test of your obedience to God. 10 the 10 virgins, the di panagdaad ti Holy Spirit, gajay 5 na ampang da. And other 10, the 10 days sakbay ni Daniel kat test us for 10 days kunana and na prove nga healthier da kabsat. Now 10 is very significant nga number nga isu iti agdaydayaw kini Apo Dios nga daksan gasat ijay tiyempo ni Lot ket awan. Yeah. Oray isuna mismo ket awan ni gamor isunan di lugar. Dadya ti nagbaling nga compromise iti panagyan na jay syudad nga dadya ko na tatay na ariwawa ket dadya kinadakas da ket nadangkes una yan. Nakadanon ti langit. Kas lamon lang gisakbay di tiyempo nga nalayos ti lubong kasi yan God is so sorry na pinarswa na iti tao ko naman diyan. So it's very hard for God nga dadaulan dahil nga pinarswa na but instead nangtad pa iti warning but ajay ko nakita tayo ya asawa ni Lot mas tinalyaw na dagay kinabak nang dagay properties dagay nabati nga pamilya da nagbaling nga tedek nga asin. Up until now jay Sodom that's very low. Isunti ayon ti Dead Sea nga awan iti sibibiyag ijay nga kabsat nga makita nailunod da ijay ket it's very hard nga talyawon ti lubong nga isukat tayo da ijay paspasungadan tayo nga kariwin no da ijay promise ni Apo Dios. So, dahil iti makita tayo kabsat, preserve ni Apo Diyos, kaya't na nga dati napintas nga future, actually, dahil iti may katlo, kakabsat nga pillars,aya, para kada tayo nga anak na. Isungan ni Apo Diyos mismo, tinangaramid ti pamayan, dinalusan na kakabsat, babaen ti Apo pinuuran na ti Sodoma, ken Gomora, tapos ito kasta kakabsat, kata niya, agrumwar manen, dahil jay bini, asino dahil ti nga bini, kakabsat, adalin tayo ito, ito no umay nga lawas ta iti adal ta ito kaday nga lawas kakabsat iti title na wino titulo na tikari The promise. awan sa bali no saan kakabsat nga ni Isaac awan ti oras tayon gagayem king kakabsat so ano tayong madlaw ti oras ta Pastor Oliver tiyempo na agpakadamanan thank you so much gagayem king kakabsat bendisyonan na tayo ni Apo Dios dawati kadatay amin iti panagdumog tayo iti panagkararag amami agyaman kami ken kaapo, tas ikamanan tinangidalan kada kami, iti daytoy nga oras. Nakita mi Apo Dios, lukasano iti panagayat mo, kada itoy nga anak mo, nga isu iti pinagkaryam, ket nagmatmatalek isu na, awan sa bali, no saan nga ni Abraham, nga isu Apo iti amami, isu iti naggapuan Apo Dios, iti bini, isu ti mangisalakan mi, awan sa balong saan nga ni Apo Asus saan na kami laeng nga isalakan dikit di ited na kada kami Apo iti kariyam biyag nagnanayo no lakit di agmat matalek kami kenkwana despite nga adu dagiti umay nga panlubok ti panagbiag adu dagiti failures nga maaramid mi akas kini Abraham kamang ti pamilya na ngem agyaman kami Apo ta inayaywanam dayti nga anak mo, kaya't babaen kada ita, ngayon pakitam, kinamatalek mo kinkwana, nagmatmatalek met isuna Apo Dios, ken ka. Amami, ti dayti nga oras no nyaman dagiti nakitam, nga nagkurangan no nagbasulan ni pakawanan na kami Apo. Nagyaman kami, tamabalin na kami nga impangag din ninyo, kada dagiti karkararag mi. Tinagan na po nga Jesus, dawatin ni amin dagito. Amen. So, may bag nga orasyon kakabsat, bendisyon na tayo ni Apo Diyos. Amen.